sut na'i gofio hyn. Codi llaw ar ddynion bin. Gwneud gwaith ysgol mewn pyjamas, tynnu lluniau ar fananas. Dysgu enwyr a darman, gwylio fideos calon lan. Weindio'n gilydd, cael llombol, ffonio ffrindiau siarad lol. Sgrolio, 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 nes bod llgada pawb yn rolio. Ia crio, ond mwy o chwerthin, rannu jocs wrth fwrdd y gegin. Treulio oriau'n yr argefn, prydau bwyd heb bawr trefn. Meddwl am y awl tawel sy'n ein cadw ni'n ddiogel. Sefyll yn y drws yn clapio, dysgu nain sut na snapchatio. Edrych ymlaen at amser te, gwylio'r cathod ar y we. Neb yn siŵr beth ydy'r dyddiad, bach o ffrio, lot o gariad. Golchi dwylo, danfon cwch, mynd â'n groen ein gilydd dwch. Bita mynydd mawr o dost, ac ambell awrfa chwirio'n bost. Dawnsio disco karaoke, esgus hedfan ar ffôn hoci. Doedd o ddim yn fel i gyd bod yn sownd yn tu o hyd, ond rŵan bod na hael ar fryn, mi driai gofio'r pethau hyn. Y pethau gadw ni yn hyd, y pethau bach sy'n werth y byd.